Creating a culture of wisdom. I am a teacher. I teach wisdom, and my goal is to help you develop a wise mindset so you can make significant progress in all the foundational areas of your life. Teaching. Acquire wisdom through our different resources. Transformation. Develop a new mindset with coaching and trainings. Progress. Create a culture of wisdom and progress mindedness. Mr. Carl Monty, principal of the Wisdom Academy. There is no life without progress. Bon bini na Wisdom Academy. Esaki ta nos di dos masterclass den e serie E Regalo di Salomon. E di dos edishon aki ta toka e tema di Nashonnan Uní, libertatnan esensial i outonomia sagrado. Ken i kiko a yuda promové òf debilitá nos lucha pa un outonomia kompleto? Unda bo ta pará awe? Tur hende ku ke siña tokante nos derechinan di outonomia sagrado, manera semper nan ta bon bini. No ta importá bo nivel. Nos deseo ta pa abo, komo parti di un públiko grandi ku ta interesá den kosnan di gobernashon di nos pais, pa abo krese den konosementu, den komprendementu i sabiduria i asina emansipá fo'i un identidat propio, un identidat propio i na benefisio i progreso di nos dushi Kòrsou. Si bo no ta gusta òf bo no ta di akuerdo ku algu ku nos trese dilanti, Bo ta liber pa tune out na tur momento i hasi algu mas balioso ku bo tempu. Lo nos lo no ta desepshoná. Ni nos lo no stòp tampoko pasobra bo no ta kompartí mesun opinion ku nos. Nos ta posishoná pa sigui ku esun ku si ke partisipá pasobra Kòrsou mester di un aporte balioso di kada un di nos. Si bo sigui skucha nos, anto tòg bo ta tende algu ku bo no gusta òf no ta di akuerdo kuné, no tira henter e piská afó. Pero djis pone e wesunan un banda i sigui ku mesun kuriosidat ku bo a kuminsá kuné. Kiko nos ta para p'e? Nos di Wisdom Academy ta para pa retrospekshon, introspekshon, reflekshon i pa despues prospekshon. No paga muchu tempu, muchu atenshon na detayes. Nos aserkamentu den kada masterclass ta di un helikòpter i asina nos ta mira e diferente rutanan ku ta kondusí na sabiduria. Finalmente no ansha, kresementu i sabiduria ta bini solamente ku tempu. E esensia di e masterclass aki ta sinta den algun ponensia kardinal. Nos promé ponensia ta E dos palabranan ku mas ta resaltá den nos historia komo afro-kurasoleñonan ta miedu i deskriminashon, deskriminashon sosial i deskriminashon rasial. Nos di dos ponensia ta e dos hendenan ku mas a destaká den nos historia komo afro-kurasoleñonan ta Tula na un banda, pa su kurashi i sabiduria, i Dòktor Da Costa Gomez pa su entrega na kousa, perseveransia i sabiduria. Nos di tres ponensia ta e susesonan ku mas a resaltá den nos historia di sklabitut pa emansipashon i outonomia ta na promé lugá susesonan ku a benefisiá nos emansipashon, manera na aña 1750, 1795, 1863, 1945, 1951, 54 i 69. Lo mi splika kada un di nan segun nos ta pasa dor di e masterclass. E di dos susesonan kaminda otronan a bai laga nos den nos emansipashon ta atraves di añanan 60 kaminda diferente paisnan a bira independiente i tambe na 1975 kaminda Surinam a bira independiente i na 86 kaminda Aruba a haña su status aparte. I e susesonan kaminda nos ta mira peliger pa nos outonomia òf ku a peligrá nos outonomia ta den e añanan 90 i tambe 2004, 2007 i e aña aki 2020 pa otro aña. Nos di kuater ponensia ta ken i kiko a hasi mas daño na nos derechi di outodeterminashon despues di Statut. Anto einanan lo e kontesta ta ku ta un meskla di faktornan interno i eksterno. Nos di sinku ponensia ta ku ken i kiko a yuda nos usa nos derechi di outodeterminashon promé ku nos haña Statut. Anto einan lo bo mira diferente susesonan i hendenan ku a hunga un ròl i institutonan internashonal den esaki. I lo mi elaborá riba e faktor Hapon, e guera ku Hapon, Merka ku su lucha kontra komunismo na Asia, e independensia di Indonesia, liderá pa Sukarno i Hatta, i tambe e ròl di Nashonnan Uní. Ta kosnan ku bo no ta mira fásil òf bo no ta kòrda, pero ta eseinan a hunga un ròl hopi grandi na 1954 ora nos a yega na Statut. Nos di seis ponensia ta regardá kiko a e pregunta kiko a stroba nos desaroyo di nos outonomia mas tantu ku tur kos. Anto einana nos ta bai den diferente asuntunan manera gueranan di klase, gueranan polítiko, interesnan di Hulanda mes pa rekolonisá nos pa ekis motibu i tambien problemanan di maneho interno. Un meskla di kos ku ta hopi interesante pa nos sa nan pa ora nos ta sali dilanti den kombersashon i tambe pa nos mes identidat, nos identidat propio den outonomia. E último ponensia ta e di shete ponensia, e proseso di dekolonisashon hulandes a wòrdu akselerá solamente dor di preshon internashonal. Einan Merka i Nashonnan Uní, algun miembro di Nashonnan Uní. a hunga un ròl basta grandi. Den e kuadro ei di e shete ponensianan ei lo bo mira eksaktamente kon nos outonomia a desaroyá promé ku 54, na 54 ku binimentu di Statüt te ku awor na 2020. Pero laga nos ban un tiki mas dip. Abolishon di sklabitut dor di Hulanda a tarda hopi i a bini solamente bou di preshon internashonal. Luna pasá, 18 di òktober, m'a papia ampliamente riba e proseso di sklabitut den nos pais i nos region i tambe kon di sklabitut nos a pasa pa kolonialismo i yega na outonomia. Ta asina ku abolishon di sklabitut dor di Inglatera sosodé na aña 1834, dor di Fransia, ku tambe tabata un dje kolonisadónan mas grandi, a sosodé na 1848, i no opstante ku e negoshi di esklabo a terminá p'e hulandesnan tambe for di 1814, ta te na 1863 nos a haña abolishon den e teritorionan hulandes. A dura dus mas ku 50 aña pa Hulanda yega zo ver for di dia nan a stòp ku e negoshi di kompra i benta i uso di esklabo. E situashon den kolonia Kòrsou i mesun kos ku otronan, despues di abolishon di sklabitut, anke ku e esklabonan a haña libertat, e poder kolonial i e shonnan a sigui dominá i abusá di e kolonianan ku nan tabata tin i nan habitantenan pa benefisionan personal òf interes di e kolonisadó. Nan a keda aktua manera doñonan di un kolonia ku ta nan propiedat. I e situashon aki ta p'esei den e periodo di 1863 pa 1945 nos a karakterisá esaki komo e fase di historia ku tabata tin hopi kos paresido na e periodo anterior di sklabitut ku a kore for di tempu ku West Indische Compagnie a bin akinan, 1634 te na 1863. Algun karakterístikanan ta ku e dominashon kolonial a keda mesun kos, e posishon i derechinan di hende koló skur, hende pretu, den sosiedat no a kambia muchu. Anke nan a haña libertat físiko, pero tòg nan posishon komo di derechinan humano no a kambia mashá. I kapital a keda den man di e klase blanku òf e elite, kaminda kapital tabata kumpra labor na preis masha barata pasobra no ta tin ningun defensa pa e klase trahadó. Ademas, e sklabitut físiko atrabes di tempu, maske ku el a bai, el a bòltu den un sklabitut mental, tantu pa esnan ku nos tabata yama bomba komo e eks-esklavonan mes, dor di e kultura di abuso sistemátiko i e subordinashon i miedu ku a keda mantené pa mas ku. 200 aña. Masha poko esklabo tabata bai den negoshi den e temporadanan ei, pasobra negoshi tabata pa doñonan di kapital i elite, pues nan semper a keda trahadó ku enfoke riba nan nesesidatnan básiko. Kapital via negoshi i herensia, ke men e doñonan di kapital nan tabata tin nan negoshinan i tambe ora nan fayesé nan ta pasa nan kapital via herensia i tambe fam di Hende di famianan a sòru pa tene e klase di hendenan pober, e trahadónan pober, e eks-esklavonan, manteniendo un sírkulo visioso di pobresa, dominashon i abuso, resultando den miedu pa represaya i pa nan pèrdè trabou. Tabata tin hopi instansianan di dividí i reina, verdeel en heers. E tabata un strategia fásil pa mantené supremasia, divishon a base di rasa, di koló, di kabei, di profeshon i tambe posishon den klase sosial. Nos tabata tin hopi eksklushon for di e proseso polítiko. E afro-kurasoleño nan no tabata tin derechi di vota pa asina nan por a ehersé poder polítiko te na final di añanan kuarenta, diesnuebe kuarenta i nuebe. Anto un minoria di e elitenan so por a vota i no e hendenan ku for di diesocho seis tres a haña libertat komo eks esklabonan. Ora derechi di voto a keda introdusí, e hendenan lokal mester a pasa asta eksamen di voto. Pa vota nan mester tabata tin un sierto nivel di edukashon básiko, un sierto entrada, segun mi ta 1200 florin pa aña, i tambe propiedat, tereno, kas, etc. Negoshi, pa asina nan por a vota. E situashon aki tabata práktikamente mesun kos den hopi kolonia na Afrika, den Karibe i den Pasífiko te ku Segunda Guera Mundial. Den Segunda Guera Mundial e guera a pone ku e paisnan kolonial òf a wòrdu aneksá òf invadí dor di Alemania bou di Hitler, manera Fransia i Hulanda mes, òf tabata hibando guera ku Alemania, manera Inglatera, òf tabata aliado di Alemania, manera Italia i España, i konsekuentemente nan no tabata okupá ku kolonianan i nan tabata hopi okupá ku Europa mes i no tabata tin hopi atenshon pa nan kolonianan. Den kaso di Hulanda, for di 1940 La Reina Wilhelmina i gabinete hulandes mester a sali pa Inglatera i Hulanda keda invadí dor di Alemania for di dies di mei 1942. Ademas, Hapon a drenta Indonesia na final di 1941, komienso di 42, 1942, i asina ei pone hopi énfasis riba nan aserkamentu pa ku e kolonianan ku tabata for di e gara di e hulandesnan durante guera. pa un periodo basta largu. La Reina Wilhelmina ta anunsiá den un diskurso na Inglatera riba shete desèmber 1942 ku lo bini un órden di derechi nobo pa Reino Hulandes despues di Segunda Guera Mundial. Anto e diskurso ei tabata e base pa e maneho di dekolonisashon pa Indonesia, ku tabata nan kolonia mas grandi, Surinam i tambe nos di Kòrsou. Parti di e speech di La Reina ta importante pasobra den dje bo tin mira sierto kosnan ku a bai hunga despues pa asina e proseso di dekolonisashon kuminsá kana. Den e speech di La Reina mi ta lesa un par di e fragmentnan. Anto e ta bisa, In vroegere radioreden kondigde ik reeds aan dat het in mijn bedoeling ligt om na de bevrijding de gelegenheid te scheppen om gezamenlijk te overleggen over een de veranderende omstandigheden passende bouw van het koninkrijk en zijn delen. Fe einan el a kuminsá mustra kaba ku lo bini un rondetafelconferentie, un rijksconferentie aan de ronde tafel, pa asina i tur hende por spreek nan mes uit, por papia over di e nieuwe stadkundige bouw di e koninkrijk huntu ku e overzeese gebieden. E ta pone ku esaki lo mester ta un grondslag nobo pasobra e era di kolonia lo mester pasa, anto ku e ta stel su mes voor ku huntu, tezamen, zullen Nederland, Indonesië, Suriname en Curaçao deel hebben den un nieuwe rijksverband. Anto einan e ta papia na prome bia over, of di prome bia over di zelfstandigheid en samenwerking. Dia seis di augustus 1945, manera nos sa, Merikanonan ta tira un bòm riba Hiroshima i dia nuebe augustus, tres dia di 1945, esei ta sosodé ku Nagasaki. Anto dikon esaki ta importante? Pasobra Hapon a okupá Indonesia ku tabata ta e kolonia di mas grandi di Hulanda, anto Indonesia, tur wowo di Hulanda eigenlijk tabata mas tantu riba Indonesia ku riba Surinam ku nos mes, pasobra pa e importansia no solamente polítiko den e region, pero ekonómiko di Indonesia pa Hulanda i pa Reinado Hulandes. Anto ora Hapon a invadí Indonesia, meskos ku el a hasi ku diferente lugánan na Asia, el a goberná Indonesia den e periodo ei di guera te na su kapitulashon dia diesinku di ougùstùs 1945. Anto na e momento ei, 15 di ougùstùs 1945, e hendenan di Indonesia, bou di liderato di Sukarno i Hatta, ku despues a bira presidente i visepresidente di Indonesia, nan tabata pará dilanti un eskoho. Sea ku nan ta warda laga e hulandesnan bin bèk despues di guera pa nan sigui ku hulandesnan, òf nan ta deklará independensia na e momento ei ku e haponesnan a kapitulá. Anto bou di preshon di nashonalistanan hóben, e duo aki Sukarno i Hatta a deklará independensia for di Hulanda solamente dos dia despues. di e kapitulashon hapones, esta riba 17 di ougùstùs 1945 den un deklarashon super kòrtiku. Hulanda ta rabia i ta kuminsá despues di regreso na Indonesia diferente akshon militar kontra e nashonalistanan Sukarno i Hatta i e gruponan ku ta sigui nan, un guera ku ta dura entre 1946 te 1948. Dikon mi ta konta tur esakinan? Pasobra nan ta importante pa bo mira for di unda a bini e insentivo pa nos haña outonomia. I bou di e preshon di Inglatera i vooral Merka, Hulanda mester a disidí pa laga Indonesia bira independiente. Anto na 1949 Indonesia ta haña en bèrdat su independensia pero den Reino komo Estados Unidos di Indonesia komo parti di Reino Hulandes, pero apenas un par di luna despues na ougùstùs 1950, esta 17 di ougùstùs 1950, Indonesia tòg ta bai laga Reino. E abolishon di kolonialismo dor di Hulanda bini solamente bou di preshon internashonal. Mesun kos ku sklabitut, ku Inglatera i Fransia i otronan ku tabatin kolonia a pone preshon pa Hulanda tambe abolí sklabitut. Mesun kos pa terminá e periodo di kolonialismo despues di guera Segunda Guera Mundial, preshon internashonal a pone pa akshonnan wòrdu tumá pa akselerá e independensia di Indonesia. Mi ta splika. E independensia di Indonesia a bai akompañá pa guera entamá dor di hulandesnan, e asina yamá Politionele Acties, kontra e republikanonan, e nashonalistanan di Indonesia, bou di manera m'a bisa e liderazgo di Sukarno i Hatta. Merka i e derechi di outodeterminashon den kuadro di intervenshon den Segunda Guera Mundial tambe tabata parti di e preshon internashonal i tambe e lucha di Merka kontra influensia di komunismo den Asia, komunismo chines, pero tambe di Rusia den Asia. E desaroyonan na Indonesia tabata importante pa e lucha di outonomia di nos mes Dòktor da Costa Gomez, ku a kuminsá na 1936 na Kòrsou i terminá na 1954. Pero tambe entretantu fo'i 1945 Nashonnan Uní a wòrdu lantá via e Magna Carta di Nashonnan Uní i den kapítulo 11 a ser reglá e maneho di dekolonisashon di teritorionan ku no ta goberná nan mes, e asina yamá non-self-governing territories. Anto artíkulo 73 i tambe 74, pero mas tantu 73, di e Magna Carta di Nashonnan Uní ta e base òf ta forma parti di e base sólido pa dekolonisashon di kalke kolonia òf teritorio ku no ta goberná su mes kompletamente. Ademas, Resolushon 15 14 a trese kuné di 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 Asamblea General di Nashonnan Uní a trese kuné ku na aña 1960, seis sero, den Tratado di Bubo a establesé e prinsipio di no interferensia den e proseso di dekolonisashon. Ban wak kiko esaki ta nifiká. Artíkulo 73 di Magna Carta ta bisa ku e miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ku ta asumí responsabilidat pa atministrashon di teritorionan kende nan pueblo no a alkansá ainda plenitut di gobernashon outónomo, e miembronan ei di Nashonnan Uní ta rekonosé e prinsipio ku e interesnan di e habitantenan di e teritorionan aki, di e kolonianan, ta fundamental i nan, e miembronan ei, manera Hulanda, ta aseptá komo un kompromiso sagrado e obligashon pa promové maksimalmente tur ku tin e bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki denter di e sistema di pas i seguridat establesé pa e Magna Carta i pa den e kuadro ei e miembronan ei manera Hulanda tin ku garantisá e desaroyo ekonómiko, polítiko, sosial i edukashonal di e kolonianan respetando e kultura di e pueblonan konserní debidamente, prokurá un trato hustu pa nan i protehá nan, e pueblonan kolonial, kontra kualke abuso. Tambe e paisnan madre mester fomentá sistemanan di outogobernashon, tumando seriamente na konsiderashon aspirashonnan polítiko di e pueblonan konserní manera nos i sostené nos pa den un desaroyo gradual nan yega na institushonnan polítiko liber di akuerdo ku e sirkumstansianan partikular di kada teritorio i su hendenan i e diferente fasenan di adelante ku nan ta den. Esei ta e mishon pa kompletá un outonomia sagrado. Anto den Resolushon 15 14, Nashonnan Uní ta deklará lo siguiente, The subjection of peoples to alien subjugation, domination and exploitation constitutes a denial of fundamental human rights, is contrary to the Charter of the United Nations. Ke men dominashon di kolonianan ta ninga nan derechinan humano, anto e ta kontra e Magna Carta di Nashonnan Uní. E ta bisa all peoples have the right to self-determination. Tur pueblo tin e derechi di outodeterminashon and by virtue of that right they shall freely determine their political status. Kompletamente liber bo mester ta pa bo determiná bo status polítiko and freely pursue their economic, social and cultural development. I bai tras di nan desaroyonan kultural, ekonómiko i sosial. I e ta bisa tambe inadequacy of political, economic, social or educational preparedness should never serve as a pretext for delaying independence of lesser autonomy. Ni maske kon subdesaroyá bo ta polítikamente, ekonómikamente, sosialmente òf edukashonalmente. no por usa esei kontra bo pais na e momento ku bo tin ku skohe pa outonomia òf bo independensia. Anto, den e resolushon aki nan ta bisa, immediate steps shall be taken for di e tempu ei kaba, ku e pasonan tin ku wòrdu tumá inmediatamente in non-self-governing ter den kolonianan which have not yet attained independence, ku ainda no ta goberná nan mes kompletamente, to transfer all powers to the peoples of those territories. Bo no tin mag di tene niun poder di nan, bo tin ku transferí komo kolonisadó tur poder na nan without any conditions or reservations. No tin mag di tin ningun kondishon ora bo ta transferí poder, outonomia, independensia na e pueblonan aki. Ningun kondishon, without any conditions. Bo no por papia di kondishonnan ni reservashonnan. Anto nos no tin mag di akseptá ningun kondishon ni reservashon tampoko den e transferensia di outoridat aki. Any attempt aimed at the partial or total disruption of the national unity and the territorial integrity of a country is incompatible with the purposes and principles of the Charter. Esaki ta nifiká ku bo no komo kolonisadó bo no tin mag di drenta den e proseso di unidat nashonal ni e integridat teritorial di e kolonianan ku ta haña outonomia. Anto esei nan ta e base pa nos a yega na e Deklarashon Internashonal tokante Derechinan Sivil i Polítiko. Nada no a kambia te ku awe. Eseinan ta na vigor. Konsekuentemente, e proseso di dekolonisashon despues di 1954 a sosodé pa tur kolonia a base di artíkulo 73 di e Magna Carta di Nashonnan Uní i Resolushon 1514 di Asamblea General number 15 di 1960. Kiko a pasa despues ku nos proseso di dekolonisashon despues di 1945, ku ta e fecha, e aña ku Segunda Guera Mundial a terminá? Si bo mira bon, e dekolonisashon di e kolonisadó òf proseso di dekolonisashon di e kolonisadónan mas grandi, manera Inglatera, manera Fransia, España, Portugal, etc. Si bo mira kuantu pais a haña nan independensia despues di 1945 i ki aña, bo ta kuminsá mira ku e proménan a kuminsá na 1956 ku Sudan. I asina ei bo ta keda mira otronan, manera Ghana, Nigeria, Sierra Leone, tur ei a bini den final di añanan 50, komienso di añanan 60. Anto, en partikular den nos region, hopi di nan tabata den e añanan 60, manera Trinidad i Tobago, 1962, Barbados, tur eseinan tabata 1962, Guyana, 1966, Bahamas, 1973, Grenada, 1974, Dominica, 78, Santa Lucia, 79, San Vicente, tambe na 79, Antigua i Barbuda, na 1981, i asina ei sigui, bo ta mira ku ta un par so, manera India i Pakistan, 47, Indonesia, 49, Burma ku Ceylon, 48, tabata promé ku nos na 1954. Mayoria di nan a bai despues di 1954. Na Fransia, ku eksepshon di Vietnam kaminda Ho Chi Minh a deklará independensia na 1945 kasi pareu ku Indonesia, tambe bo ta mira na Indochina, Kamboja ku Laos, 53, Maròko i Tunisia, 56, Guinea, 58, i masha hopi otro mas manera Cameroon, Togo, Mali, Senegal, Madagascar, tur tabata 1960, Algeria, 62, Comoros, 75, terminando na Vanuatu na 1980, nos ta hopi mas dilanti ku nan. Na Spaña tabata tin pasobra e mayoria di e Spaña su teritorionan kolonial tabata na Latinoamerika, anto nan a rekobrá nan libertat, nan independensia ya kaba den siglo 19, 18 piko, 18 11, 18 21 bai ariba. Anto e úniko kolonia ku España tin hopi hende no sa tabata tin na Afrika tabata Guinea Ekuatorial ku na 1968 a haña su independensia. Esunnan di Portugal, manera Guinea-Bissau, Mozambique, Cabo Verde, Sao Tomé, Angola, East Timor, Tur aña 74, 75. I Bélgika tabata tin tres kolonia ku ta Kongo, Burundi ku Ruanda tambe den añanan komienso di añanan 60 aña nan independensia. Manera mi bisa kaba, Indonesia mes a deklará. Anto dikon mi tin ku para ketu na Indonesia? Pasobra Indonesia tabata, manera mi a bisa, e parti di mas importante di Reino Hulandes den e temporada ei. Dos dia despues ku Hapon a deklará nan kapitulashon, dia 15 di ougùstùs, 17 di ougùstùs 1945, Hatta i Sukarno ta deklará independensia di Indonesia for di Hulanda. Anto e proklamashon di e independensia òf e deklarashon aki tabata sumamente kòrtiku. No tabatin tempu pasobra ta dos dia tabata tin. Mesun kos ku na 1863, dia 30 di yüni, e esklabonan ta bisa, Kiko nos ta bai hasi sin shon? Kon nos ta bai hasi sin shon? Anto Hatta i Sukarno tabata pará dilanti mesun desishon. Nos ta bai laga Reino Hulandes skohe pa nos mes òf kiko nos ta bai hasi sin Hulanda? Anto na e kongregashon ei nan a disidí ku nan ta proklamá e independensia aki ku un zin kòrtiku, We the people of Indonesia hereby declare the independence of Indonesia. Sobrá ta historia, 17 di ougùstùs ku ta, por sierto, e dia ku nos Tula a kuminsá ku su rebelion na Kenepa. E fasenan di dekolonisashon ku a sigui despues, Antillas i Surinam, na 1954, einanan dòktor a mira for di Sukarnonan e. strijd, e lucha ku nan a hiba den e kolonia Indonesia. Anto einan nan wak mira riba nan kiko nan a hasi pa nan logra. Anto asina a logra esun di Antias i Sürnam tambe. Na 1975 Sürnam ta bira independiente i nos ta papia un tiki mas di esei i na 1986 tur ta sirkumstansianan, prosesonan, susesonan ku a determiná en grande nos situashon lokal. Ku eksepshon di e paisnan den Amérika, manera mi a bisa Sur Amérika, Nort Amérika ku Canada, ku a haña nan independensia for di 18 piko na Merka hasta 1776. Indonesia, manera mi a splika, 1945 i tambe Vietnam bou di Ho Chi Minh na 1945. Nos di Kòrsou i ku e surnameñonan huntu tabata tin outonomia i a hunga un hoofdrol den e trahamentu di e órden konstitushonal nobo, Statuut, na 1954, promé ku e gran mayoria di kolonianan den Afrika, manera mi a mustra, den Karibe, den Asia i tambe e área Pasífiko ku a bira independiente den e añanan despues di 1954. Awor, nos ta laga Hulanda komo úniko den e podernan kolonial ta bai pasobra den e periodo di 1954 despues di dje, Kòrsou awor ta den un fase di rekolonisashon. Sint Maarten tambe, pa motibu ku e Rijkswettennan, e leinan di konsenso ta mesun kos pa nos tur dos. Anto na 2020 tambe bo ta mira mas rekolonisashon dor di koho. Anto si bo pone leinan di konsenso huntu ku CFT, huntu ku koho, esakinan en todo kaso no ta indiká dekolonisashon. Anto e rekolonisashon hulandes aki bo ta definié komo e subida di influensia di Den Haag den nos gobernashon. Anto bo ta mir'el for di 1990 e ta indikando ku e ta bira mas i mas. Anto e ta sin presedente den mundu. Niun otro kolonia no a bai bèk. I na mi pareser ta un lugá mi konosé ku a kambia su status di un teritorio ultramar pa un UPG ku ta un lugá ku yama Mayotte den Afrika super pober. Dikon nos ta papia di rekolonisashon? Pasobra ora bo dominá un pais ku a bira outónomo for di 1954, promé ku mayoria di pais den mundu manera bo mustra kaba, su finansas públiko, esta su kapasidat pa goberná su asuntunan finansiero via su presupuesto i su kadena hustisial práktikamente ta abo ta bolbe goberná e pais. Carlos Depa yega puntra un bia promé ku el a fayesé. Ilustre kabayero, ta dje malu ei nos ta den henter mundu? Kòrsou, kiko a pasa bo? Bo a kana dilanti na 1954. Masha poko a kana bo dilanti den henter mundu. Di Afrika, Karibe, Pasífiko, Asia, kiko a pasa bo? Ademas tin diferente situashon i atakenan di gobièrnu di Reino riba nos outonomia ku a stroba desaroyo di nos outonomia kompleto. Mi ta bai desaroyá e tema aki pa bo mira. Tabata tin situashonnan eksterno ku a stroba nos outonomia kompletá su mes. Hopi tabata e diskushonnan for di 1954 te na Nashonnan Uní riba nos défisit demokrátiko kompará ku e podernan di Rijksministerraad òf Gobièrnu di Reino i Parlamento Hulandes ku nos no ta skohe pero sí ku ta disidí over nos asuntunan interno, ku ta interne aangelegenheden òf eigen aangelegenheden òf zelfstandige aangelegenheden. For di 1954 nos tin un balansa di poder den Reino ku ta den ventaha di Hulanda so i nos desventaha. Pasobra ta fásil pa bo mir'é si e desaroyo yega na tal manera ku nos ta bira mas riku i mas independiente, esei ta nifiká ku nos lo no mester di Hulanda pa tur kos. Anto nos lo ta partner mas igual. Pero ken tin e balansa di poder den su man? Esun mas grandi, esun mas riku, esun politikamente i militarmente mas poderoso. Eseinan, e défisit demokrátiko huntu ku e balansa di poder, tur dos ta kai den e ventaha di Hulanda i no di nos. Dor di esakinan i hopi otro kos mas ku a sosodé ku mi ta bin bèk riba dje un bes aki, for di añanan 1990 bin ariba, Tabata tin sierto atakenan hurídiko riba nos outonomia, pasobra na 1990 ya kaba un minister hulandes ku yama Ernst Hirschballin a bini ku un schets di un struktura nobo pa Antias, anto den esei nan lo a haña mas poder na nivel sentral riba e gobernashon di e islanan. I tambe Toekomstconferentie, einanan el a demostrá kiko tin den e su plannan pa ku nos konstitushon i nos gobernashon. Na 2004 tabata tin e Werkgroep Bestuurlijke en Financiële Verhoudingen òf manera nos yam'é Commissie Jesurun ku tambe a bini ku sierto plannan pa sentralisá poder di Reino riba e islanan. 2004 tambe Hulanda purba via Komishon Van Beuge pa hasi un investigashon i otro maneranan pa hasi nos UPG un kolonia ultramar di Hulanda pegá na Union Europeo. Ora bo ta kere ku nan ta lubidá, pero Hulanda keda hopi konsistente pa bini bèk na Spaanse Hof na 2006, novèmber, ku e slotverklaring i e referendanan ku nan a pusha pa asina ei logra ku e slotverklaring na 2010 a terminá den kuater lei di konsenso, leinan di konsenso di Reino kaminda polis, Openbaar Ministerie òf Ministerio Públiko i supervishon finansiero. ta wòrdu reglá na un manera via Rijkswetten, via leinan di Reino ku nos no por kambia nada na nan. Durante e periodo di 2010 te 2019 nos ta mira e reinado di CFT riba e pais i e aanwijzingennan ku a bini pa gobièrnu hasi esaki i esaya konforme di e boluntat di e kolonisadó. Na 2020 bo ta mira dia 2 di novèmber pasá a firma e asina yamá Landenpakket i tambe pa manda Raad van State e proyekto di lei di Reino ku nos politiek akkoord pa bini ku un koho òf che manera nan a yam'é. Kiko a kibra nos forsa pa yega na un outonomia kompleto? Algun desaroyonan interno ku a destabilisá nos enfoke riba emansipashon i debilitá nos outonomia kontra e atakenan eksterno ku a bini for di 1990 te ku awo, manera mi a kaba di splika. E promé ta ku nos emansipashon polítiko a keda stanká for di 1954 ku ponementu un banda di dòktor dor di su rival polítiko di Partido Demokrat di akel entonces pa 12 aña largu te dia ku el a muri na 1966. Dòktor ku a traha riba henter e outonomia di Kòrsou, di Antias, na e momento ku mester a firma e dokumento sagrado di outonomia dor di dòktor, el a pèrdè su mayoria den Staten, anto esun ku tabata traha kuné a bai reforsá e filanan di den Partido Demokrat i Partido Demokrat a traha ku un otro partido na Aruba, anto nan ei a forma un gobièrnu nobo pone ku no ta dòktor pero Efraim Jonker a bai bai firma statut. Jonker a keda sintá riba e stul di 1954 te na 1968, 14 aña largu, anto kaminda el a tene dòktor afó pa 12 aña, anto for di einan a kuminsá e fenómeno di ponementu di hende un banda ku por kontribuí na e desaroyo di e outonomia kompleto manera dòktor tabata ke men. Anto dor ku e tabata for di rulashon, for di rulasi, sintá riba banki 12 aña largu ta mira su produkto, su kreashon no ta bai dilanti dor di su rivalnan. El a muri bai na 1966 sin niunka aña chèns pa bai anto kue e sobrá mitar di nos outonomia. Demokrat no a traha riba statut, pero a tenele Doktor i su partido Nationale Volkspartij, Partido Nacional di Pueblo, fo'i gobièrnu pa 19 aña largu, di 1954 te 1973. Pas na 73 un nashonalista a bini na mando, pero tabata tin un agenda kompletamente diferente. Anto esei, despues di 19 aña di sinta riba banki, nan ta yama breaking the spirit and engine of the progressive movement, kibra e spiritu i e motor di e movementu progresivo pa outonomia. T'esei a sosodé. T'esei a sosodé. Na di dos lugar, dor di e susesonan di 30 di mei, 1969, Hulanda a pone trupanan militar pa pone òrdu i a haña hopi krítika internashonal pa esei, anto nan a kue kurpa. Anto despues di 30 di mei na Kòrsou i ora e sterke man, e hòmber fuerte di Suriname, Jopie Pengel a fayesé na 1970, Hulanda a kuminsá pusha agresivamente pa independensia di Antillas i Surinam. Nan tabata papia asta di onafhankelijkheid desnoods per post. Vooral ora gabinete Den Uyl a bini ku te sosialistanan, nan a sinta na 1973, nan no tabata masha pro-kolonia i nan kier a akselerá e proseso. Anto na 1973 nos a haña Juancho Evers, gabinete Evers, e promé gabinete di Partido Nashonal di Pueblo ku a bini despues di 1954 ku tenemento afó di dòktor. Pero ora Juancho a yega, el a hañ'el konfrontá ku Hulanda tabata ke pusha nos den independensia, lokual ku e no tabata ke pasobra e tabata ke un preparashon mas amplio. Anto ora el a hañ'el ku e lucha ei kontra Hulanda pa tene Hulanda afó, pero tambe el a hañ'é ku e diskushon di status aparte di Aruba ku tabata ke nan propio lugá den e Reino. Anto Juancho bisa e tempu ei, Si Aruba sali, se akabó. El a bisa zes min een is niet vijf, maar nul. Anto eseinan a pone ku Juancho tambe no tabata tin e tempu mei pa e por traha riba e riba e e outonomia, hasi e outonomia mas kompleto. Anto despues di Juancho 77 a bini un par di gabinete transitorio hopi kòrtiku, segun mi di Lucina da Costa Gomez, Leo Chance, Gabinete Pourier, pero tambe un gabinete bek di Democraat di Rozendal ku a funshoná solamente 2 aña, 77 pa 79, pero nan nunka no a traha riba outonomia sagrado te Gabinete Martina a yega na final di 1979 i asina ei di 54 pa 79, 25 aña pasa. Desde 1954 i ku nos no a traha riba e outonomia kompleto. E promé gabinetenan di señor Martina di 79 pa 84 i tambe di señora Liberia Peters di 84 pa 86 tabata tin nan man yen ku diskushonnan riba status aparte politico di Aruba, salimento di Aruba for 1986 for di e constelacion di Antia y tambe problemanan economico, baimento di Shell na 85, devaluacion di Bolivar, tratadonan di offshore cu Merca cu ta wordo caduca y tambe e exit di Aruba cu a trece situashonnan negativo ekonómiko òf implikashonnan negativo ekonómiko pa Antias. I asina ei gobièrnu hulandes a haña un chèns dor di tur e insidentenan i ku e mente no tabata enfoká riba e outonomia kompleto, nan a purba bora nos outonomia Ku e intentonan, manera mi a bisa kaba, for di 1990 pa restrukturá Antia i tuma e tareanan di gobièrnu di Antia over, loke a kulminá den e Toekomstconferentie ku a faya na 1993. Ata nos a kai den defensa. Nos tabata kana dilanti, awor nos a kai den defensa. E referendum di 1993 kaminda a skohe pa Antia keda huntu i no pa un Kòrsou outónomo den Reino, a okashoná e entrada di e gabinete Pourier na 1994, anto einan a sigui e saga di Komishon Van Lennep, debe di pais, IMF, sap, Pado Deu, Nationaal Herstel i hopi kos mas ku a pone ku e enfoke 50 aña largu leu for di outonomia kompleto manera Dòktor a premirá pa nos. I manera mi bisa kaba na 2004 a bini dos otro intento di Hulanda ku ta via e Komishon di Bestuurlijke en Financiële Verhoudingen i e Komishon van Beuge i nos a bolbe kai den defensa. I e demas problemanan menshoná den nos sosiedat no tabata tin uniformidat di pensamentu at all den nos sosiedat. Otro kosnan ku a stroba nos pa nos avansá den e outonomia kompleto ta e guera sosial i guera di konfiansa entre klasenan sosial i polítiko. Anto no ta awor aki, 30 aña despues di abolishon di sklabitut na 1863, Hamelberg a skibi kaba na 1894 ku e sosiedat di Kòrsou no ta sano, ku tin un guera di klase sosial polítiko. Na 1956 Kasteel a bolbe repliká anto bisa ku nada no a kambia i na 1994, shen aña despues di Hamelberg, Van Aller a bisa ku e situashon ta mesun kos. Tambe den gueranan polítiko, ponementi banda, espesialmente esakinan tabata di gran impakto riba e sosiedat. Laga nos enfoká riba e gueranan sosial i di konfiansa entre klasenan sosial. Manera mi bisa, fo'i 1894 Hamelberg a skibi di dje kaba. Kasteel a ripitié. Anto dikon e kosnan aki ta importante? Pasobra nan ta kita e unidat di pensamentu ku mester pa bo haña un outonomia kompleto, pa bo sa berdaderamente kiko ta dignidat polítiko. Anto Van Aller a konstatá mesun kos na 1994 i mi ta bai lesa un poko di loke nan a skibi for di 1894 te 1994 i tambe ku te awor e situashonnan ei ta asina pasobra e ta bala la pena pa wak kiko shen aña largu di investigashon a determiná tokante e guera di klase sosial i polítiko den nos sosiedat. Anto mi ta sigur ku lo bo apresiá esaki. Aller ta skibi ku de aanwezigheid van steeds meer Europese Nederlanders, ke men e ta bai na 1894, Hamelberg, kaba bai na 1956, Kasteel, anto e ta bin bek riba su mes investigashon na 1994. Anto e ta bisa, De aanwezigheid van steeds meer Europese Nederlanders, Amerikanen en andere buitenlanders die niet in de Curaçaose maatschappij integreerden, verscherpten de oude tegenstellingen tussen blanke heersers shon en de gekleurde overheerste autochtone bevolking, e afro-Curaçoleñonan ku desendensia di e afrikanonan. Daarnaast waren de bestaande tegenstellingen tussen blank en zwart Geenszins verdwenen. Die tegenstellingen werden verder versterkt door de grote toevloed van blanken uit andere milieus dan de blanken die eerder naar de koloniën waren gekomen. Deze nieuwe, veelal tijdelijke inwoners hadden geen oog voor de Antilliaanse verhoudingen en cultuur en hielden zich afzijdig van de lokale bevolking. Nan no tabatin kunes ku nos mes. Hamelberg, de protestantse historicus en historiador Hamelberg, analiseerde in 1894, 30 aña despues di abolishon di sklabitut, Hamelberg a investigá de verhoudingen tussen de verschillende bevolkingsgroepen. Deze analyse was ook in 1956, zij het in wat andere vorm, nog van toepassing volgens Kasteel. E ta citeer: De twee rassen, esaki ta importante, pasobra bo mira ku e situashon verziekt den e sosiedat lo nunka lo no ta faboresé un outonomia kompleto òf e desaroyo di outonomia kompleto. De twee rassen, blanku ku pretu, staan scherp tegenover elkaar. Een emancipatie noch gelijkstelling als leden eenerzelfde maatschappij hebben er niets toe bijgebracht de klove die hen scheidt te verkleinen. Dor ku nos no ta tin e emansipashon, nos no a kana e kaminda ei kompleto, anto no tin gelijkstelling dor di e parti blanku. Un ta parse mes ku ta dos gruponan ku ta biba den mesun sosiedat, anto e buraku entre nan, e espasio, niunka no a wòrdu hasí mas chikitu. De blanke ziet in den neger nog steeds zijn voormalige slaaf. De neger ziet in den blanke nog steeds zijn vorige tirannieke meester. Tiranniek ta abusador. Al erkent hij tezelfde tijd diens intellectuele en morele meerderheid. Maske ku e ta wòrdu trapá, e afro-kurasoleño tòg ta mira e hende blanku komo esun ku ta moralmente i intelektualmente mas mihó kuné. Anto e ta bisa di hende pretu, Bo de kleurling echter veracht hij. E tin rabia riba su mes hende pretu. Pasobra in hem ziet hij een individu door banden des bloeds aan zijn eigen ras verbonden, dat zich als zijn meester wil gedragen, zonder dat enig overwicht hem daartoe in zijn ogen het recht geeft. Ora un hende pretu ke manda riba un otro hende pretu, e ta bisa, Ken a duna bo e derechi pa bo manda riba mi? Pero e ta aksept'é si tin un hende blanku. Hij gelooft zeer zeker dat er van den blanke beter, rechtvaardiger en vriendelijker behandeling te verwachten is dan van den kleurling. E ta pensa ku hende blanku ta dun'ele un mihó trato ku hende pretu. Cartwright. Den e promé masterclass mi a mustra riba Dòkter Cartwright. Duna nan sufisiente pa nan kome, pa nan ta sinti nan bon kayente, anto nan lo stima bo maske bo bati nan. Pero esun ku ta mesun kos ku nan, nan ta despise. Einde citaat. Afrikaanse afkomst, zelfs als was die maar gedeeltelijk, men un tiki pretu so, werd dus niet alleen door de blanken, maar ook door de gekleurden, esunnan un tiki mas kla, Als iets minderwaardigs beschouwd. Het woord neger was een zware belediging. Niets wijst erop dat onder de Antillianen deze gevoelens van ras en stand verdwenen toen de industrie zoveel vreemdelingen naar hun eilanden voerde. Met name de kleurlingen, awor hendenan ku a studia afó, ku a bai Hulanda, bai Merka, bai studia ku a bin bèk, anto ku ta licht. Mira kiko ta pasa aki. Met name de kleurlingen die in Nederland hadden gestudeerd en daar gemakkelijk werden opgenomen in de maatschappij, want zij waren anders, werden bij terugkomst naar de Antillen, ondanks hun geestelijke groei en verbeterde economische positie, weer geconfronteerd met dezelfde maatschappelijke en psychologische belemmeringen. Nan tabata haña e mes un hurdlesnan ku nan a bai laga ora nan bin bek. Daardoor waren zij spoedig geneigd tot verbittering. Nan ta bira verbitterd. Omdat opname binnen de blanke toplaag voor hun was uitgesloten. Ni maske ku ora bo a studia ku bo a kere ku bo a bira elite, ora bo yega e ribanan, nan ta tene bo for. Ondanks de snel toenemende welvaart, maske ku nos a haña mas entrada, mas mihó posishon, mas mihó kas, mas mihó trabou, was het voor de volksklasse zeer moeilijk door te dringen in de middenklasse. Ke men bo no por a subi tòg, ta tin un glass ceiling. Anto e kos ei el a keda mantené atraves di añanan te ku e dia di awor aki. Riba tereno polítiko bo ta haña un situashon ku eigelijk tabata mas devastador ainda. Anto ora bo pone nan dos huntu, e parti soshal, kaminda bo tabata tin e deskriminashon soshal, rasial ei, huntu ku loke nos mes a hasi ku otro i loke otro gruponan a hasi ku nos, ora bo pone nan huntu, bo ta pensa, No wonder ku tur pais den mundu a bai laga nos masha leu. No wonder ku hendenan ku a bin fe afó den nos mes pais a pasa nos bai, pasobra mira e guera polítiko ora nos a haña e mogelijkheid pa nos mes tambe goberná e pais. Espesialmente esakinan tabata ta di gran impakto riba nos, riba e divishon den nos sosiedat. Kòrda ku fei ora dòktor no tabata den gobièrnu ku ora Demokrat a bini na gobièrnu 1954 nan a tene dòktor afó. Anto e bringamentu, e deskonfiansa kuminsando na 1954 entre Demokrat i Nationale Volkspartij, e ponementu un banda, e retaliashon, tur eseinan na komienso di e outonomia ya kaba nan tabata den e sistema anteriormente i nan a sigui na 1955, 56 bai ariba. Represayanan polítiko tabata manera un kos komun, pasobra si bo no ta parti di elite, si bo no ta parti di Partido Demokrat, ta kòrta nan ta kòrta bo. Anto te na diesnuebe seis nuebe ora nos haña e kambio temporal, Partido Demokrat ta keda na mando te na 72. Anto na 73 manera mi a bisa kaba, gabinete Evers a bini, anto ku tabata tin un gabinete ku a bai kuater aña ku por tabata hasi, por a hasi algu pa kambia e situashon, pero tambe a kai den e peleanan di pa Aruba haña su status aparte, e tambe a wòrdu konfrontá ku e. Asina yamá pushamentu di Hulanda di nos den independensia. Hopi di e temporada ei tabata tin kidnap, gijzeling polítiko dor di sponsornan di partido. Te ainda esei ta e kaso. Media ku ta partidario, e grupo élite di akel entonces ta tin su korant ku ta skibi eksaktamente loke ku Partido Demokrat tabata ke. E korantnan ei te ainda. Propaganda, e hòmber chikitu ei bou nan ku ta 80% di nos sosiedat katóliko dun'el e miedu, keda mantené e kultura di miedu via loke ta wòrdu vosiferá via media. E tempu ei ta papia di fake news. Awor ki tin fake news, pero e tempu ei ta fear mongering. Dun'é miedu e ta sali na karera. Dun'é miedu, papia di komunismo e ta pensa, no, bo vota riba Don Martina pasobra e hòmber tin barba, anto e hòmber, bo vota riba dje, bo kita bo segundo kas. Anto e tipi kosnan ei ta kosnan ku tabata tei pa basta tempu kaba. Hopi mentalidat di tribu, nos, grupo, ta konta kontra otronan. Koalishonnan oportunístiko, no ta wòki nos tin 11, koalishon di 11, nos tin koalishon di 11 hopi aña kaba, for na e komienso, as a matter of fact, for 1954 Demokrat a traha ku koalishon di 11 pa tene dòktor afó. Kon ku ta? Sea ku ta ku Ruba, ku Sint Maarten, ku kua ku ta, asina e 11, 11 ta esun, tene nan afó. Esei a pone nos konsentrá riba gueranan di poder, hopi polarisashon, bo ta mira vota kontra, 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 sin wak proposishon, pasobra dis pasobra ta bini for di oposishon. Oposishon bin ku un moshon kontra, dis pasobra nan ta di otro partido. Diálogonan sumamente kontaminá. Anto un kos ku a daña e mente di hòmber chikitu kompleto ta patronahe polítiko. Anto di e patronahe polítiko aki seguramente mi ta bai lesa algu pasobra te awe atrobe esaki tambe ta kosnan ku a wòrdu deskribí for di 1956 kaba dor di Kasteel i ku Aller a mira na 1994 i mi mes por bisa bo ku te awe nan t'ei den nos pais. Anto kiko ta pone ku nos nunka no por fiha nos mes riba e outonomia kompleto den unidat di pensamentu pasobra e konaki t'ei den asta e partidonan di mas mihó. Aller ta skibi, De relatie tussen kiezers en gekozenen, hendenan ku ta bai den parlamento, werd niet bepaald op grond van een partijprogramma. Programa ku ideologia no ta konta. De politieke keuze van de stemgerechtigde werd gemaakt op grond van persoonlijk voordeel dat de kiezer door zijn stem dacht te kunnen behalen. Duna nan un ijskast, duna nan un frigidaire, duna nan un tereno. Anto asina bo ta mal kustumbrá e kiezer, e votadó. Het algemeen belang speelde voor de kiezer geen rol. Nun hende no ta wak algemeen belang, nan ta wak nan mes belang. De politieke leiders gaven de kiezers in ruil voor hun stem gunsten en beloften. Primintí ku bo ta bai haña tereno, primintí ku bo ta haña un kas, primintí ku bo ta haña frishider yen. In veel gevallen kon niet tegemoet worden gekomen aan de verwachtingen van de kiezers. Een kleine groep kiezers kwam wel vooruit door de politieke patronage. Pasobra nan tabata hiba kampaña pa e partidonan. De koloniale samenleving van de 19e eeuw was gekenmerkt door een sociale organisatie waarin patronageachtige betrekkingen tussen blanke of lichtgekleurde patronen, atrobe koló, atrobe shon, en donker gekleurde cliënten, ex-esklavonan, de voornaamste structurele determinanten vormden. De belangrijkste elementen van patronage zijn ongelijkheid, persoonlijk karakter di patronage. Anto ami a duna bo tereno, bo tin ku vota riba mi. T'ami a duna bo yabi di kas, bo tin ku vota riba mi. T'ami a duna bo sèn, bo tin ku vota riba ami. De patroon geldt als centrum van de macht. E patron ta esun ku tur hende ta binse ka dje bin tuma kos. De eigendom en prestige, e ta tin tur prestigio. En aan wie cliënten in afhankelijkheid zijn gebonden. Una bes ku el a duna bo algu, ta seka dje bo tin ku bin, ta seka dje bo tin ku vota, ta riba su partido bo tin ku vota. Daarentegen kunnen de laatsten aanspraak maken op bijstand en bescherming. Una bes ku el a duna bo e kas ei, Te ta bo esun ku tin ku protegé bo. Anto bo ta sinti bo bon den esei. Daarentegen kunnen de laatste aanspraak maken op bescherming, in ruil waarvoor zij tot volgzaamheid en vertoon van eerbied en nederigheid zijn gehouden. Una bes ku el a duna bo e kas, una bes ku el a duna bo e tereno, e erfpacht, bo tin ku baha bo kabes semper. Anto keda nederig, keda humilde, ni maske ken e ta i kiko e hasi, no ta importá. De grote massa, henter e pueblo, bleef daardoor hopen dat ook eens zij aan de beurt zouden komen. Pasobra kada be ku bo keda sin hañ'é, e elekshon despues bo ta hañ'é. Esun despues bo ta bai haña bo kas. Despues ora mi bini na mando bo ta haña e tereno. Anto e ora ei bo ta keda einanan seka nan pa bo haña e tereno, pa bo haña kos, pa bo haña kas, pa bo haña yabi. Anto ora bo ta keda vota riba hendenan ei ku no ta hasi nada pa e gobernashon di e pais. Partijtop en kiezersachterban vormden een min of meer blijvend politiek verband door di e patronahe dat zich tegen andere politieke groeperingen afzette. Door ku ami ta haña kos, mi ta bai bringa kontra tur otro grupo ku ta stroba nos di haña kos. Overheidsmiddelen werden aangewend om de stembusuitslagen te beïnvloeden. Sèn di gobièrnu ta wòrdu usá dor di partido polítikonan pa nan hasi esaki. Anto kon? Aanstellingen en bevorderingen in overheidsdienst, den gobièrnu, traha den gobièrnu, voorschotten op salaris, leningen, studiebeurzen, verstrekking van volkswoningen. Tolereren van achterstand in de betaling van huur voor de volkswoningen. In de betaling van elektra en waterrekening. Nta wòki. Kon nan masha bieu? Vrije geneeskundige behandeling, onderstand en werkverschaffing. Het ruilen van politieke steun der kiezers tegen voorzieningen van de staat door de partij komt het duidelijkst tot uiting in de verkiezingstijd. Deze situatie bestaat ook in de jaren 90 min of meer ongewijzigd. Anto ami ta pone seca ook nu nog. Te awe e mesun cosnan a keda Den e sistema anto ta pone ku niunka asina ei bo no por hiba un debate di prinsipio, pasobra e hendenan sa hopi bon kon pa kue nos tene nos den stal, kon pa forma e bataya politiko di tal manera. Pero nan ta lubidá un kos, e ambiente polítiko tóksiko i polarisá, e deskonfiansa grandi. ku ta reina kontinuamente. E inefektividat i inefisiensia den gobernashon, un sistema di gobernashon defisiente, falta di legitimidat pa maneho, hende sin voto ta disidí, institushonnan ku ta oportunista ku ke plis polítikonan, un ambiente hechu pa dividí i reina, polítika di poder dirigí riba horizonte di e next election, e próksimo elekshon. Anto e kos ku ta mata tur kos, kibra tur aspirashon pa un outonomia kompleto i balioso. Indiferensia polítiko den tur gremio, sea ku bo ta elite, bo ta klase media òf klase abou, basta sèn lora, no ta wòri kiko polítikonan hasi i deshasí. Tal bai bosnan numa, nos ta sinta wak i warda kiko bosan ta hasi, anto despues nos ta bin achteraf bin kritiká. Basta sèn lora! Pero bo lubidá ku ora bo indiferensia polítiko kaba anochi ku meinta, E lugar ta bashí. Kòrsou, kiko a pasa bo? Kiko a pasa bo atrobe? Stòp di pidi sèn i lanta fo'i bo rudia. Skohe pa un outonomia di prinsipio, di dignidat, un outonomia sagrado. Un outonomia ku ta duna direkshon pa futuro di nos pais. T'esei so por salba nos, si no nos ta keda dividí i otro ta reina. Nos tin ku Lucha pa Nashonnan Uní pone nos bèk riba e lista di artíkulo 73, lèter E. Nos tin ku ègt laga Nashonnan Uní protehá nos derechi di outodeterminashon. Nos tin ku pone enfoke riba dekolonisashon di un manera korekto, di un manera digno. Enfoká rèspèt, igualdat i outogobernashon i stòp ku hende consensus Rijkswet pasobra nan ta ful nos, e ta gaña nos. Nos tin dies aña den consensus Rijkswet, nos un bai ni bin, niun kaminda. Nos tin ku hiba diskushonnan sano den Reino tokante nos posishon. Pasobra ta solamente ku diskushonnan sano, sin tene menti hende afó, bo ta yega na un mihó Kòrsou. Bo tin ku eliminá e défisit demokrátiko dor di kombersashonnan fuerte i desisivo ku liderazgo fuerte. Papia ku Hulanda riba nan. Kon bo ta definí artíkel 36 mas mihó pa nan no bin ku kondishonnan inakseptabel pa leinan internashonal? Atrobe, no ta por nada Nashonnan Uní a bini ku e konsepto di outonomia sagrado. Outonomia sagrado ta e úniko ku por duna nos e direkshon pa nos bai e kaminda ku nos mester bai pa prosperá e pais kompleto òf e poblashon di e pais kompleto, no di un grupito so. No ta importá mi kiko hendenan gana individual, basta ku nos sòri pa Tur hende tin chènsnan igual. Basta ku nan mes inzet, nan mes kooperashon, nan ta habrí pa diálogo i no kada be ku un hende habri su boka pone un banda. Pasobra esnan ku bo ta pone un banda manera Sukarno ku ata. Ta nan ta bin despues di dies, binti aña bin goberná tòg. Anto e ora ei si bo a kuida nan malu, nan tambe ta bai hasi polítika di poder i tene tur hende afó i destruí e lugá. Danki pa bosan sintonia. E siguiente masterclass ta dia diestres di dezèmber pa tres or di atardi ku un otro kontenido. Anto asina nos ta sigui unu pa unu. Nos ta sali di sklabitut dieseis kuarenta i tres papia di West Indische Compagnie, nos a bai na abolishon di sklabitut, nos a drenta kolonia, nos a pasa awe riba e outonomia, dikon e outonomia no a kompletá, anto poko poko nos ta drenta den e sosiedat mes, manera e ta funshoná, nos ta bai papia di demokrasia, ken ta manda den demokrasia, ken ta stür den demokrasia, anto poko poko asina nos ta keda kana. Te ora nos haña e sírkulo kompleto di fe unda nos a bini i atrobe tur otro rasa, tur otro bevolkingsgroep, nan hendenan ta siña nan fe unda nan a bini. Anto dikon e ta importante pa bo sa bo orígen, pa bo sa bo historia, pa asina bo por kana ku propósito den bo futuro. Sigui nos, anto krea e kambio ku bo ke mira pa bo mes den e pais aki. Danki i te otro bia. Them crazy, them crazy. We gonna chase those crazy ballheads out of town. Chase those crazy ballheads out of a town. A high and I build the cabin. A high and I plant the corn. Didn't my people before me slave for this country? Now you look me with a scorn. Then you heat up all my corn. We gonna chase those crazy. Chase them crazy. Chase.